sama si abang biar cemburu dia. Biar ngamuk dia nanti. Jadi tengok dia bakso dalam itu. Jadi tengok dia makan bakso. Biar menggila dia nanti pun di rumah karena nggak ada pakainya. Boleh lagi. Biar menggilo dia. Abang, tengok bang. Enak kali baksonya bang. Biar ditumbuknya kau nanti. Asing lu belum.